Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie daaih taux naaiv norm deic-bung buatc naaiv ndau zungv nzueic nyei, yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz daaih mangc. Kaaix hitv huaav mbuo mangc huaav wuov yietc kaaix naaic se mouc. Yiem naaic ndau mouc ziux cuotv mingh wuov huaav se yietc norm laangz. Ndau mbuo heuc zoux ganh miuh nor wuov. Dongh hitv naaiv ninh mbuo mangc naaic jien, mangc zengv yie gorngv yie nuqv zengv naaiv norm dorngx ninh nyei buoz-ndoqv dueiv naaiv maaih norm biauv naaic, nziec naaic ndiev se yietc norm domh laangz ndau mbuo ganh miuh laangz oc. Naaiv hitv mouc zingh dorng torngv nzengc. Yiem naaiv ndau, naaiv ndau maaih norm laangz dorn naaiv, naaiv mbuo mienh muoz oc. Yie mbuo naaiv, naaiv ndau nyei ganh miuh ninh mbuo yiem, yaac yiem lengh nyei, yaac mv zeiz hnangv mbuo nyei deic-bung nor. Yiem zunv wuov, huaav maaih yietc norm biauv, aengx ndau aengx maaih norm, orqc, ndau aengx maaih norm, ndau maaih norm, ndau maaih norm, ndau maaih norm, ndau aengx maaih i norm. Aengx jiex ndau naaiv orqc, jiex ndau aengx maaih norm. Jiex ndau maaih norm aengx faaux guaic maaih norm, guaiv guaic aengx maaih yietc norm. Naaic ninh mbuo naaiv deic-bung, ninh mbuo se yaac yiem hlang nyei dorngx. Yiem hlang nyei dorngx ninh mbuo yaac maiv zeiz yiem baengh baengh nor, ninh mbuo heuc zoux mbuo yiem mbong nyei dorngx orqc. Naaiv mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv, ninh mbuo yiem daaih zungv, naaiv zungv kuh yiem nyei, kuh yiem nyei gunv ninh mbuo yiem nzaanx, ninh mbuo yiem nzaanx maiv zeiz hnangv mbuo nor yiem zunv longv zunv doic yiem orqc. Yietc dauh yietc norm biauv yiem naaiv, mbuo mienh muoz mbuo mangc dien oc. Naaiv lorqc, naaiv se dongh naaiv norm deic-bung se ganh miuh nyei deic-bung camv. Huaav hitv mbuo zingh dorng mangc wuov, naaic se yietc diuh ndaaih maah, yietc diuh domh ndaaih ninh nziec huaav. Diuh ndaaih se yiem wuov jiex Zong-Guoqv wuov jiex nziec daaih. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc dien orqc. Yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei nzueic, yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei yaauc. Naaiv yie gorngv, yie oix gorngv taux naaiv deix laangz naaiv mbuo ganh miuh nyei deic-bung ninh mbuo yiem maiv zeiz yiem hnangv mbuo nor yiem zunv orqc, ninh mbuo se yiem nzaanx. Ninh mbuo se yiem nzaanx nyei dorngx hnangv. Hnangv hitv nor cuotv nyutc aqv. Yie qiex diqv dien ndau nziex kuv buatc nor huaav wuov norm, wuov deix laangz aqv bei. Huaav wuov naaiv hitv, mbuo mienh muoz mbuo mangc oc, huaav maaih deix biauv nor zingh dorng cuotv aqv. Orqc, wuov huaav wuov baeqc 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 nor wuov, naaic se ndau se maaih yietc laangz mienh, maaih yietc laangz mienh se hitv se mouc zingh dorng mouc opv daaih mbuo mangc maiv nangc buatc. Ninh mbuo yaac maiv yiem zunv, maiv yiem yietc ndui ndui nyei hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Yie mbuo nyei deic-bung se mbuo Iu-Mienh se yiem yietc ndui ndui orqc. Aengx gan zunv naaiv nor ninh mbuo naaiv ninh mbuo maiv zeiz yiem yietc ndui ndui. Yiem maaih diuh gauh wuov. Naaiv maaih diuh gauh duan, gauh duan diuh gauh se butv duqv nziec hnangv dorngx, nziec ndau, ndau nziec maaih norm laangz bei. Gorngv yiem ndau nor mbuo mangc maiv nangc buatc orqc. Nzunc baav diuh, camv wuov diuh jauv, diuh jauv nziec mingh huaav, mingh huaav laangz mienh bei, mbuo yaac maiv nangc hiuv duqv. Naaiv deix biauv naaiv mbuo sauv duqv cing nyei naaiv orqc, yietc norm i norm, buo norm ninh mbuo yaac yiem lengv lengh nyei hnangv. Faaux taux ndau guaaic daaih, mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaic se gorngv diqv dien ganh miuh nyei deic-bung orqc. Naaiv yaac juiz nyei. Naaiv yaac juiv juiz nyei nziec ndiev ni. Yaac juiv juiz nyei nziec hnangv. Naaiv se kamx. Naaic se gorngv diqv dien oc. Aengx naaiv hitv nor mbuo mienh muoz aengx caux yie mingh naaiv diuh gauh orqc, caux yie mingh naaiv diuh gauh mangc gaax se mbuo naaiv dongh naaiv norm deic-bung se naaiv deix ganh miuh ninh mbuo yiem fungc nor. Dangh buatc dorngx nzueic nor yie aengx ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mbuo mienh muoz caux yie hitv aengx mingh aqv orqc. Ndau maaih diuh gauh duan faaux ndau qaqv wuov deix biauv wuov. Naaiv diuh gauh naaiv ninh mbuo ziex zaang zoux daaih. Naaiv juiz haic nyei. Naaiv oc, dongh naaiv norm naaiv biaa lengh naaiv mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv ndau maaih ndui zaangh nor. Qaqv wuov oc, qaqv yaac maaih norm biauv hnangv, maaih zunv dang nyei. Naaiv oc, ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc daaih yie mbuo nyei, yie mbuo naaiv deic-bung. Hnangv maaih dauh sieqv nor, dauh se ganh miuc sieqv, ninh zingh dorng yiez zengv gu'nguaaz. Naaiv ndau yie buatc ndau nzueic nyei, yie aengx ziux diqv dien. Naaiv oc, mbuo mienh muoz aengx taux ndau, aengx caux yie mangc diqv dien. Naaiv huaav maaih norm biauv naaiv, ninh maaih zengv gauh qiex, yietc norm yietc norm ninh maaih zengv gauh nyei ni. Naaiv gauh za'gengh faix nyei hnangv. Gauh duan, gauh duan za'gengh faix nyei ni oc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zengv dongh naaiv norm, maaih diuh gauh duan jiex naaiv norm, naaiv norm aengx maaih diuh gauh jiex naaiv. Dongh deix nor yaac hlo deix nyei oc, deix gauh naaiv. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv zungv yiem duqv kuh yiem nyei. Maaih naaiv buoqv ndiangx camv daaih mbuo zungv haiz kuh yiem nyei oc. Huaav aengx maaih norm, ndau aengx maaih norm biauv-dorn naaiv ni. Naaiv bieqc, ziux bieqc naaiv video mingh mangc maiv nangc zien oc, mbuo mienh muoz mbuo hnyouv ndaauv deix. Naaiv yiem zengv naaiv gorngv zengv gan zengv ga'nyiec nor se za'gengh buatc nzueic haic nyei oc. Ndiev buoqv dorngx se lingh, huaav wuov buoqv dorngx se yietc kaaix lingh oc. Naaiv mbuo ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv se lingh, yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux lingh dapv tei oc. Maaih zengv yietc kang yietc kang nyei ni, yietc kang yietc kang nyei naaiv buoqv se heuc zoux lingh dapv tei. Aengx dongh ndau wuov buoqv ndiangx wuov se yietc kaaix mbuo, yietc kaaix mv buoqv ganh zuangx daaih. Dongh mv buoqv naaiv, mv buoqv naaiv se yietc kaaix ndau ganh, yietc kaaix ganh zuangx daaih. Weic zuqc fungc deix nor yie mbuo zoux naaiv lingh dapv tei yietc kang yietc kang nyei. Ndau naaiv mbuo, ninh mbuo kaaix ninh mbuo zoux lingh dapv tei oc. Yie mbuo Iu-Mienh yie mbuo yiem wuov jiex mbuo guai zoux lingh dapv tei weic zuqc se yie mbuo yiem dorngx naaiv juiz nyei, yiem mbong nyei dorngx daaih mbuo maiv zoux lingh dapv tei nor se ninh zaangh maiv jienv wuom, zaangh maiv jienv wuom aengx naaiv deic-bung dorngx se ninh aengx juangv wuom aengx namx nyei. Mbuo zoux maiv duqv mbiauh ndeic, mbiauh ndeic zoux maiv duqv nyanc nor se mbuo oix zuqc ndor zorqv, mbuo oix zuqc zoux yietc kang yietc kang yietc dapv yietc dapv nyei daaih, mbuo zuangx mbiauh, ninh cingx daaih zuangx duqv, cingx daaih zuangx duqv nyanc. Weic zuqc hnangv nor deix se yie mbuo naaiv se yie mbuo hnangv lauh yiem hnangv norm dorngx zungv yie mbuo zungv zoux zengv naaiv buoqv lingh dapv tei oc. Naaiv mbuo mangc naaiv ni, mbuo mangc naaiv huaav maaih norm biauv, naaiv lingh dapv tei naaiv ndorm maaih norm biauv, huaav maaih norm oc. Yietc huov maaih yietc norm biauv zoux biauv daaih nitv zunv naaic lingh. Naaiv mbuo mienh muoz mangc, huaav buoqv guai lingh dapv tei oc. Naaiv, yie mbuo weic zuqc naaiv dorngx dauh yiem, yie mbuo yiem hlang nyei dorngx, yiem juiz nyei maaih jiex zorng camv nyei. Daaih se yie mbuo oix zuqc zoux naaic lingh dapv tei hnangv nor deix oc. Qangv wuov dauh ganh yie za'gengh guaax wuov naaiv yie ziux faatv daaih bun mbuo mienh muoz mangc daaih oc. Maaih dauh gu duan wuov, dauh mienh muoz cengx za'gengh faanx nyei za'gengh gu'nguaaz. Mbuo duqv yiem naaic mangc haaix nyungc. Naaiv norm deic-bung zungv buatc naaic yaauc nyei. Gorngv se haaix zanc zungv maaih zengv mouc lorz haaix lorqc. Naaiv mbuo mienh muoz mangc deix dien. A'cangv gorngv gau ndau wuov deix lingh maiv nangc jangx. Mv ndau ninh mbuo guei dongh naaiv norm deic-bung ninh mbuo zungv zoux duqv 1 cun lingh hnangv hnangv wuov jiex yie mbuo wuov jiex norm. Ninh mbuo guei hnangv wuov jiex yie mbuo wuov jiex biauv nor zoux duqv 1 cun hnangv zingh dorng zoux zengv yangh lingh. Ih jiex hnoi yangh duqv 1 hlaax nyieqc. se cingx daaih mingh ciepv. Ndau ga'ndiev maaih ziex norm biauv naaiv ni, mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv yiem daaih zungv za'gengh yiem duqv yaauc nyei. Mangc buatc yiem duqv yaauc, yiem duqv kuh yiem nyei. Mv deix yie aengx gorngv mbuox diqv dien mbuo mienh muoz oc, mv deix se naaiv se yietc kaaix se ganh miuh oc. Ndor maiv zeiz mbuo Iu-Mienh. Naaiv yie daaih taux naaiv norm deic-bung naaiv yietc kaaix naaiv buov dorngx se naaiv buov biauv oc. Ninh mbuo nyei biauv-nqaang ninh mbuo yaac zatv liangx daaih zuangx zengv ga'naaiv nyei. Huaav wuov, huaav deix se zuangx liangx bei. Ninh mbuo zatv biauv-nqaang daaih zuangx zengv liangx. Zoux gauv naaiv mv buov gauv naaiv ninh mbuo ga'ganh muoqv daaih yietc norm ziex yietc norm biauv ninh mbuo ga'ganh muoqv daaih mingh gauv hnangv. Ndor wuov guoqv jaa tengx ninh mbuo muoqv maiv duqv. Aengx hnangv hitv mbuo mangc zengv naaiv oc. Mv diuh se guei gauv, mv diuh nziex mingh huaav lingh bei, mingh huaav buoqv lingh huaav buoqv biauv. Fai naaiv mv buoqv se yietc kaaix ninh mbuo ga'ganh muoqv daaih gauh dorn gauh dorn naaiv oc. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv yietc kaaix lingh dapc tei yietc camv nyei oc. Gunv maiv gaengh zoux, maiv gaengh zoux duqv naaic nziex taux zungv taux i ziex hnoi ninh mbuo zungv bieqc zoux aqv. Yie buatc maaih deix zungv zoux zunv yangh lingh aqv. Se yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc yietc norm deic-bung maaih yietc norm deic-bung nyei nzueic oc. Maaih yietc norm deic-bung nyei gauv daaih mbuo gorngv. Ndor ndiangv wuov norm, ndiangv wuov norm dorngx se horqc dorngh bei ndor ndiangv wuov gunv fu'jueiv mingh yiem naaic doqc sou. Doqc sou mingh naaic zieqv nzaangc se yietc kaaix yiem naaic lorqc. Aengx naaiv buoqv se mbuo guei yietc kaaix mbuo mienh maanh nyei baav biauv. Ninh mbuo Iu, maiv zeiz Iu-Mienh, naaic se ninh mbuo ndor wuov deix ganh miuh wuov. Naaiv oc. Norm laangz se ziangh deix nyei, mbuo mangc oc. Guov naaiv ninh mbuo yiem dorngx, yiem dorngx zuiz nyei, maiv zeiz hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Naaiv norm dorngx zungv buatc nzueic nyei. Naaiv oc. Naaiv buov dorngx naaiv yietc kaaix nzueic nyei. Naaiv oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc naaiv ninh mbuo yiem dorngx dauh zungv guei yiem hlang yiem kuh yiem nyei oc. Gunv biauv nor mv nangc leih, biauv mv nangc nitv doic. Mv deix se yietc kaaix ndau wuov ganh miuh wuov ninh mbuo naaiv guei zuangx zunv norm ziu nyei oc. Naaiv maaih deix yungh nor naaiv. Naaiv maaih daaih yungh naaiv ni. Ndiux zengv lingh ga'ling ga'ling nyei ni. Ndau ndiauv nor se mangc daaih zoux jiex zeix ndau ndiauv wuov. Ndiauv wuov se jiex zeix. Zoux daaih bun jai yiem. Ndau ndiauv wuov se lingh oc naaiv. Ndiauv deix lingh ninh mbuo zinh dorng zuangx zengv nduaih nyei. Zuangx zengv wuov deix nduaih heuc zoux yangh in, yangh in nduaih nor wuov ndau ndiauv wuov. Nziex ndiev ndiev wuov oc, hitv mbuo mangc zengv wuov deix guei naaic se yietc kaaix lingh, naaiv lingh dapc tei yiem ndiev. Naaiv oc. Ndau naaiv se ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix liemh nzoih mangc oc, mangc diqv dien naaiv norm deic-bung. Naaiv mv deix ganh miuh ninh mbuo fungc deix norm yiem oc. Ninh mbuo nyei biauv se yaac maiv nitv doic maiv hnangv mbuo Iu-Mienh. Yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv yietc norm yietc nyungc mienh, ninh maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem, ninh ca'lengc yiem fungc nor hnangv naaiv hnangv wuov. beiv taux mbuo Iu-Mienh ninh mbuo yaac maiv hnangv mbuo oc. Se naaic yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic muangx mangc. Nor haaix dauh buatc, zungv buatc naaiv deic-bung naaiv norm deic-bung yaauc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo mangc oc. Naaiv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv yie nqaapv norm video aqv.